Hapıshor köyünden er kesge merabalar! Bugün biz Hapıshorda yerleşken eski camini baqacamız. Mında, körgeniñiz kibi, tamirlev işleri yapılmaqta ve qarçığasında eski kitabe de köründi. Keliñiz, yaqınca baqayıq. Yaqın zamanda köy sakinleri mına minareni tiklep başladılar. Qısmet etse, bütün köyni yaraştıracaq. Kimseniñ böyle videosı yoq. Kitabeni yaqınca baqamız. Caminiñ mihrabı da original şeklinde saqlanıp qaldı. Söz sırası, arqadaşlar, Hapıshor sözüniñ manasını bilesizmi? Hapıshor sözü eski grek tilinden kele ve aslında yanğan köy demektir. Endi siz de bilesiñiz.